Господу помолимся. Господи Иисусе Христе, Боже наш, благословивый пять хлебов и 5000 насытивый, Сам благослови хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия во граде сем и во всем мире Твоем, и вкушающия от них верные соблюди, яко Ты еси благословляяй и освящаяй всяческое, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.